Kadomari Mighty Mung Arong, Rong Po Araratumaphan Network Pipedet. Samelangso Police Station ke parlo langlok so pen ke bang bom humni ahem konglong ka chingkoi ahir kang tangra ka jok arlok chewardam chok. Charity cum distribution of food and cloth ajai mek kedeng pon. Karbi lamet ame ningkan segame pike chengsi arani lamet kuru longkam teron arani kapaman pon. Handloom and Textile ia Madhuram Lekhe ke kang adong Handloom and Textile Training Center along an kahumrida. Nelibirta thanbang Sondro Singh Rongpi aphangsi Biswanath Karbi Live kelangwer kaching honara do anaphan kardom nang pajireglo kardom. Tangna pini arsik jitla pen sodda ka birta nonang ton pen arjikta. Samelangso Police Station ke parlo langlok so pen ke bang bom humni ahem konglong ka chingkoi ahir kang tangra ka jok arlok chewardam chok. Jangmi pochi clonify engkor aner cap arni ata por fight troxira minute fli cap apor malom lakha kre fli kor kanthi constituency ke parlo Samelangso Police Station arlo langlok so pen dokmoka an ata wang ka cheling passenger ahem konglong humni kopai ke langno pen ajok arlok klochok. Lapu Samelangso Police Station along tong sekot pen birta PC adimalong an raikom asaikhia tum paletundo. Lapen lapu hemkonglong ka tewar abang na pachini duna tengke langlok so pen dambomsi Samelangso athoi an le podok dok arlengke pasuna hut humni wang rapet si api kidun bom wingar ahem konglong abang break fail der jok aprang kedam ahem konglong aphan patong pon pitsi humni ta arlok chewar choklo pusi nang jithandum. Lapen birta kirip dunlong atengke labangso kachingkoi ahir eng tangraklo bon sitame apran kedam bang inutta avelang. Lapen birta kirip dunlong atengke ahir eng tangrak pen chingkoi lo voipit sitame kopai ke meajok inutta bang puta apran kedam ke avelang. Bonta arenga hukeso ahir kang tangmuchot bang hini abang phophan dokmoka PSC along anpomsi se kelang asai dengpondo. Karbi Anglong Dhenta Ghat pen Mizoram Hanse report Biswanath Karbi Live. Tangde pini adun thwa birta non puthorang ton pen langitha. Karbi lamet ame ningkan segame pike chengsi arani lamet kuru longkam teron arani kapaman pon. Karbi lamet ame ahin pen patir pi ponsi ingdeng thom kebra isi Karbi lamet ame ningkan segame pi dongmukak rasinja aklamalong kapaman pon kechengsi arani along lamet kuru longkam teron arani kapaman pon abirta nilituma phirangke rukasen kro pen birta nangpale. Kechengsi arani lake lamet kuru longkam teron arani paman ponlo. Bangso kechengsi arani boha kapang tir pen pangcheng ponsi longkam teron akum linalong melur methek ke kai mira puka pachir lapen lama kang thor lake Karbi lamet ame tiripia ame phu barim ingti lapen kachirap dun lake kongchun bang joising tokbi anparta Karbi lamet ame kachirap kachito dun abang phu bang phi lapen tirikam ame pen chenglok lamet lamchong kaching hona bang phu bang phi atum lama kang thor along RD pipon. Bangsa phi tirim chikimo ke japon sar Dhon Singh terang me phunni hanglongri Karbi lamet ami lapen tirim ke thok sar Sukur Singh rongpi kuru sar lapen Karbi lamet lamchong kaching hon abang phupang phiatum cherap chetodum. Lamet kuru longkam teron arani kangpu lapen kitab kangpu ame sar Kamsing hanse pense me chariponlo. Bangso kitab kangpu ame along alohi sar paman pen kachetong don lake MLA Dor Singh Ronghang phapang jang alohi mate Karbi Anglong Autonomous Council a chairman Raju Tiso mate mephu tirikam ame lapen manpeng alohi aman pen kachetong don lake Karbi Anglong Autonomous Council EM Lun Singh teron kongchun bang tirikam ame lapen kangbura kiling Karbi Anglong Autonomous Council EM lapen Dr. Dhananjay Narjari Principal Thongnokbe College lapen Dhoniram Tiso Lamarjan Sonse bang pen Chenglok lamet lamchong kaching hon abang phupang phiatum chetong donsi RD pidunlo. Halapuar ni tilia por herbang ame lapen claim samaratum achatei lapen
hirjir ketok kache patela pen lambudor kro lun kanamalin kang poja mek paman ponsi kecheng si arani lamet kuru longkam teron arani mesen pen pachon pondo Karbi Anglong dongmukak pen Rukasen Kro report Biswanath Karbilai Tangde pini adun thwa berta non puthot angton pen langitha Kadomari Mighty Mung Arong Rongpho Arara Tumaphan Network Pipedet Lakhain ko rapho nilip MSC constituency ke parlo Kadomari Mighty Mung Arong Rongpho Arara Tumaphan Network Pipedet Kedam tang Karbi Anglong Autonomous Council MSC election aprang MLA Dr Numol Momin Lapen MSC Pobitra Rong Pia Phan vote kerek pia amelong Lamchak kipike Mighty Mung Arong aphan mobile network tower nang som pipo Lapen number along delong nang kim pipo tower nang silam pipo pusi rat angno Lamchak piponlo Laswateng Geo Network Tower kimi Mighty Mung Arong along somponlo bonta non som derapike network pipedetlo non apirara tum kopi chong hoise network nang piperek mapu arjulo contractor kethake lake nang tumaphan kali upper deck room lokhon hanse arong aphan pusi puthukok nang tum rong pho arong atumaphan ke non kapreka kimia tower hang thunang kokpo chonghong chot noi pusi thanpon Raratum SDB langtuk tokbi ronga saratum lapen hadak kedo aratum ajasemet ningduklo lasi non laswa chiklo angbong nilitumaphan network nang pipon pi pulotangte network archok chipur pon jokra chepon danoi lasor ni rongpho araratum anam nang ne pinpen sai nang chirap dunji pusi ningje pontenti Halapu longle ahim pu sing teron arong rongasar sondro teron alongle alongsi somponlo cheklo jon troksi aphilo tangte cheklo e jon abainong mate longle anam suri kethomra pharu pho pipo pusi kechenga hutke lamchak piponlo bonta non ke anam talongle lapen a network archok ke somke Mighty Mung Arong along anet aling ki pike kilometer pho ka helo along pirong archok arum ke do rong pho atum network tower archok aphan langprong anchotlo lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr Tuliram Ronghang Bokajan MLA Dr Numol Momin Lapen Nilip MSC Pobitra Rong Pi atumaphan network ki pisrak ji aphan sotak pen pachinipon Labang so rong ke kopi rong igne Kadomari Mighty Mung Arong SGB ke kuma igne di langtuk tobi Kadom Mighty Mung Arong rong ko ando la kadog awi rong photo kopi rong lo than thik chima sathi reng ma rong apen da ko wang thupo da rong na rong apen ko la Kadomari la riang bong lo la Mighty Mung Arong apen hanse rong apen ko rong phara rong apen ingti rong nang men chathani kima nilimen ke yang mide pentrona rong assistant na gambral lasi labang so tawara putha kalam pini kanije nang ko kalam thela hello hake cheng pen pinian chiklo jon serkep jon kep an le tanglo bonta ke cheng hua bang ke nang tum Mighty Mung Arong ta tawalong pu net long pu pusi riso ya atum lapen ke thegeding rong ke ya atum anta aning the penang aning the lo sitame piniani antame tawar chok bang ke ekram lo lapen atawar ta pibom lo pusi pu sitarong asor non puta nes long le kalu dam thuna bang hang long kang tui lo puson la sika chingki ke thana war sai bang ni tuma be pil la si la bang sa tawar la nona son archok ekram chot bua bang ke ni tum public tum rong asor tum akinanga vedelo posi la bang sa cho bang flok ponjogra chipon thudet anda ke nang pu mane chipon thudet noi bua bang si tum public tuma ningema thalo la pela bang sa cho ke flok hut alang tum penya ki sung ko puteni tum ke flok ho bang rong asor ta raplun thuji ansi ne tuma khamba tha ga dolo la si la bang sa ne ra pu tha ga bang ke e tum council ke ya tum alenge the tum CMEM atum lapen MDC MLA tum an sitame ala tam phang ka chuning ria ba ke non probjin pen labang sa puthak nang ching ki pi nang ji than pia son te messenger pusi det ke ya tum aphan ta ka chuning ri lo karju kang tung alam thela hello nang ni tum Kadomari Mighty Mung Arong area phan arong pho aphan network nang som pilo same kado we phan pi alo nang tum phan palom kok maten network pi peder puthak nang tum kopisi pu to kadog we la media akorte don phantame chorolo lapen karom pe pajero labang solam ni phanang karju penapot labang solam putha ke
nili hin pesame ningdu peklo nili radak kadomari maitimung hawar alo mate arong alo hanserong arong sarigo nili bangke labangso atawar nang lo pupen nili tum chihok peklo ningarong peklo bota pini bangke network long le lo network buke ni tum ke achi o putani tum long de lo lasi labangso putha bangke nili ki puji bangke la helo jongsi labangso a network nangke chichak mate tawar nang pipo punang ke chichak ake hai MSc Pobito rong pi nitum enili constituency IMC lo lapen ke labangso bukajan lika mate bukajan hawala lo MLA Dr. Norman Mumin itum asar rang itum arong wangsi nang tum aphan network nang pipo tawa nang pipo punang chakang pamilo aso nang chakang pam mi pena join ni si nitum chehok pi lo lapen ke nitum chonghong pi lo ke chonghong pen tawa nang lo network long pu pusin tum ningarong lo tame pini bangke network long de lo posi nono bangke number si bangke lang tum phan chuning ri lo non labangso achikluang bong la jangmi po chiklo la april chiklo pini ki jutpo la aru chiklo angbong ni tum phan network nang pivek nang po aru chikluang bong la me chikluang bong jong si network nang pipe det plotang te ni tum ke rathur pakpen ni tum bangke chisong nang kopo network lo ya puthata atheke ajara son tamini tum phanang pangkre ve ason si tum chi theklong lo athe bangke ason tina thu tamini tum ase chepa do nai ni tum koplo chang chal bu nang ji media long lam ning ji nang ji kapre lom chuning read par pick pen tik ni tum phanang pipe akapre tum ke joy wan pen sikilong ni tum bangke sung krung tik ni tum ke long le lapu ke ni tum ning duk pik nya lapulo Dilip Togbi dili mairong kadomari mairong asoro labangso non badak tuar long labangso lam ke ningji karbeng long live lapen ki bisonat lapen ke malong news along nili gini ye kangtung paklang no kangtung rara chatai long ke ban i lam the binong bang ke jadi tu maki duki song lam hello ni tum ke damtang ningkan pharu so se mairong abang ke chukim chorang lo ni tum rong iswet pokali de lo lapuna thu khanari khwani karenga chosen tongri sahesuri lapen apartame apartment room mairong oklangchar lukhiram lapuson ni tum rong inkoira ner kep sir kep khadak rong arat tum duk abang so rong arat tum bang ke piniani amta Karbiang long ACM Dr. Sar Tuliram rong hang lapen ke pini tum local MNC ning chithine Sar Pobito rong pi lapen local MLA Sar Dr. Nomar Mumin aphan itum ning chithepik pensi kedu aso ning chithepik pena joksi pini ani bangke lam ki me nang tum hanang klang lo thikela bangso non bangso lang roi bangke RCC dolong nitum aprani penta hang bom lo non bangke la bangso RCC dolong bangke longpo pulitum ning ki the pena joksi pening aning kanang bong labang sorsi de long bangke nang ki pivek ja phan nitum chuning re parpik lo council ke ja tum phan tim kar beng long pen chenglok ning chi thene sar tu ram rong hang pen chenglok local MNC pen chenglok Dr. Mumin pen chenglok kaddo ka phai tum labang sorong rap thangeni nitum chuning re parpik lo atheke ni tumaki du kisung lason hello penang tum non barla por pinia ke april chiklo akijut lom nang le tang lo sin non ke me chiklo potang te ke dam tang koila madi long sar ki jang sa herai ki klo asota pinangan bangso number ta me lang nang thelo bangso lang the por hot ke kiso la dim jiwan momla do tane tumala bangke media hang ade si ni non por ho bangke media tum han ke hang inang ko bangke lang the pornang le tang do chuning ke dam tang tamela bangso lang the ke phan pena jok loge chari toma phan anta akisung do lapen na parta me muni tum ke kaching hon nei ke ili me thang asomar muni da ke hen lo la bangso muni tum ke apran ke dam tum ta pena do tang lo athike ni tumalong la poson tuar ki misen ka wade pena jok lasin chuning ri parpik lo ake hai sar toma phan nang ni toma phan ni tum suri ka chuning re long ni tum phanang deng tha la penang gin so tha Karbiang long choki hla pen Anilson rongpar report Bisonat Karbilai tangde pini adun thwabirta non puthorang ton pen langitha Charity cum distribution of food and cloth ajai mek kedengpon. Jangmi pachiklo ni phai engkora ner cap arni difu arong sopialong kedo difu medical college and hospital along kajirong hangpi memorial talent hunt society atum chapatir pi ponsi kecho kijuna son kipi kapajer pon.
Lasonsi Kazirong Hangpi Memorial Talent Hunt Society Miss Karbi Anglong 2023 finalist mate Angdung Kitialong Katogawe Bangkri Pho Abang Piatom Pen Kachepati Dunji Atum Amethang Jungjung Pen Chirungpon Lapen Kazirong Hangpi Memorial Talent Hunt Society Atum Ahin Pen Pensi Difu Medical College and Hospital along Se Kachelang Bom Atum Aphan Kecho Ki Jonason Mate Thesere Keronpon Lapen Halapu Kesoder Atum Bangso Kerap Ki Pike Pajir Along Kachodeng Dunlong Apota Kachoro Pajirpon Halapu Kazirong Hangpi Memorial Talent Hunt Society Amepu Gotom Terang Pen Kejai Ponke Non ke Bangji Jangmi Pochiklo ni Phai Engkoi Rasir Cap Arni Langkung Habe Memorial Town Hall Dipu Along Arni Kang Sampor Phai Pho Apor Malam Pen Grand Finale Mate Angdung Kiti Kachepate Padopon Poputa Ningjepon Lapen Kadokawe Karbanglong Arat Do Ansitame Labang So Jai Mekalong Nakachitong Dun Edja Pansitame Kachuningre Pado Kazirong Hangpi Memorial Talent Hunt Society Hindan Charity program bi program long bangi pini ichu hormu laten te kesere hormu mane sab patient man distribute kon lo labang ke ni tum lo pena grand finale jitu miss Karbi Anglong jitu finally selected atum kanti aptuma hin pansi patir pi pono pini bang total selected contestant do 13 do aptuma hin pansi pini patir pi pono ni tum hin kan kasi lalu di gato kali nom pacini kan tin la bang grand finale lo kasi grand finale apang hasil ela finalist 12 mate selected la 13 contestant to mahin kan ani gimi pensi pini la charity so program bang ke padu kono la distribute kono labang so charity so la program ajai make deng para long non la nang lip tu matum pen la pesa nang hanti people la hayo so kasi labang so hormu pada pense ke long ra la so people la lo meselo la labang ke amethang tumsi hem acho bonai pensi kevan pensi alang litum hin tu pono pini bang la penitum society hin kanta sabes tan itum bang labang so society la ke only la pene RGK mi kachapate phanchona mata ka prek ta pene social activities ke camp pondola labang ke only la RGK mi kachapate dia ni tum la ke manga kali la so long bang ke ni tum pini alang litum bang la so ta pum long pipen jutkok mana angdeng kali la nitum la tum bang also say step by step nitum state level uno national level uno nitum mana kang thur ponji bang nitum body pon la so society ban ke la pende no no son kami nitum hotel la so ke deng kono program me padu ponder ko minta mas kami la pen pina ba bang ke langtung habe mati tung padu ko hol long si finalist program padu pon ko baji hotel nasi kado ko beta kal bilong arat mada nang cetong dun peji pasi chuni di kalau nitum society hin kan ni gime penang limen thari Nelimen bangke gotom terang di dadak presiden pusini di Lembom Karbi Anglong Dipu Pen Pradip Rangphar Report Biswanath Karbi Live Tangde pini adun thwa berta non puthor ang ton pen langitha Handloom and Textile ia Madhuram Lekhthe Kekang Adong Handloom and Textile Training Center along an Kahumrida Jangmi Pochikloni Phai Engkora Ner Cap Arni Lakha Engkora Trok Dwar Baguri Constituency Angkang Kekang Adong Handloom and Textile Training Center along an Karbi Anglong Autonomous Council Handloom and Textile EM Madhuram Lekhthe Kahumrida Kekang Adong Handloom and Textile Training Center along RG Dingklui Pen Kawe Ason Therang Hon La Pen Kopia Son Si Kekang Adong along Kawe Ba Prabjin Pen Nangpali Popusi EM Madhuram Lekhthe Pen Lamthe Chechakpon Lapen Aprang ke labangso adimalong chokidar do bonsitame non ke chokidar awedatlo lata prabjin pen nang toipo chokidar quarter ahem kahino Tektekang long quarter ahem repairing upon prabjin pen power ponpo lapen labangso Kekang Adong Handloom and Textile Training Center along akayari training mate class padoverji upon bor ipon poputa lamthe chechakpon Lapenan parta Ladakh Kekang Adong Handloom and Textile Training Center along Chokamar mate Sai Kidotum Duty Cheklem Clay Alam Arjutikang Long Pen Exxon and Pon Popusi EM Madhuram Lekhthe Ahin Pen Perangkia Thengno Lamthe Chepeklangpon Kado Chengsi Nilistame Kabangso Kekang Adong Long Nangki Humrik Cheng Lo Handloom and Textile Hem do bote arju long na training center do tame niliola por pache tote ke bangi pu bangke ari dingko
tapor bang ceton hektadet masih wang tong hektadet lo kami pini kopai ke melo anili tu party program na do chichi masih nili mitang la ada mitang department training center do julong pensi dang leadership na humri lo thekponong lo da nangan ning oi mimi thekponong along li tami pi adim da lang mi pi sitami nada isu ini lah infrastructure nada bangta papi dulu ampar ke ladak itu kelang ke cari itu demonstrator putum do lah demonstrator atum ta ladak sabso kecilang pangkris on nak local public tu nang kanun lo asini li penama la officer dom han arju ko people si nang litum ladak methang kupilo puita sakuri lo puche matha pen ko siche damne da manele hai do ya penama arju pitpo pavida asinon peneng me sia ko dhuri pon bujina than peneng lo ni lia center tin panda dhuri pon lablo asi peneng pena bangke daki phir ke thak ke charlia awar saita dukon Tante sari si la mane cirok to rata tum tanang than tang te la dak ke kang dong rata tum tanang than lo atang te nili tum sita minang humri wig lo la ke ahok lam la dak herang sita me ekdom condition me la pen hon sita me timot lap ingkala so putha ke ante nang li ko pilo ekson non nili tram so do bangke nang li tum thek lo honda mi pick quality ako bane pilo best quality hon si ke lagela the hon kom tami stame quality bang me se nang la sinon nili homosti tinda keron padulo lada ka bang dwar baguri aban nam nilang pusi pamuni li phone kuri lo superintendent of fan dak dwar baguri homosti farman la local msi lo mate yem recharger alang li family pinimat jogajog kuripo la sohor mu bang pacheban kopilo puita la so pensi ni suma nisu da jepang reng lo bang gian dunang po sakuri claim tumta sakuri claim je tumge हजार tum do ta lang tumge kopai lo budan de ala bangso department lang tum sakuri do lo la sot sakuri kopilo salary pensi asumar hono pacar ni lo apisu asu kadu ga vitala pen ji pangreng lo sila bang at least lang tum ta gian dunang po he lagi ni tum punai polam vi mati mithang chi chini ne rep nang po pen jong si patoi te polong te lage sambak lem nang ko Kaziranga pen Robelson Rongpi report Biswanath Karbilai Tangde pini prime time birta la ampen si kang tonik lo kadog we phanta kurwang thula pen dome thakme